Ekipa embaixadór ba Plan Internasionál, Kayolok Swart Gusmão, vizita ba Eskola Tékniku Vokasionál Madre Misericórdia Lawala, hodi haree besik kondisaun eskola refere. Vizita iha kuarta-feira ne'e, ho intensaun halo reflesaun aniversáriu ba loron invazaun militár Indonézia mai Timor-Leste, ne'ebé ho tema jerál, Edukasaun mak sai xave importante hodi hasai kiak no mukit. Membru embaixadór Kayolok, Maria Santos Dias Ximenes hatete, vizita dahuluk Kayolok hala'o ninia knaar hanesan embaixadór ba Plan Internasionál, hodi fahe ekipamentu balun ba eskola refere. Embaixadór Kayolok Swart Gusmão nia naran, i hakarak hato'o uitoan sobre objetivu ami-nian mai to'o ne'e. Objetivu ne'e, ita hotu hatene katak iha foin lalais, primeira vez ita-nia embaixadór ba joven i diversidade hotu-hotu. Diversidade hotu-hotu ne'e ba feto mane. I entaun, ne'e primeira vez Plan halo, fó títulu ne'e ba Kayolok Swart Gusmão, ba embaixadór juventude ne'e. I objetivu mai ne'e para halo nia primeira vizita. Depois de nia simu tiha postu hanesan embaixadór ba Plan nian durante tinan ida. I ohin mai to'o ne'e para aproveita loron ida ohin, loron istória ne'e. Istória, mai fahe nia esperiénsia, ideia uitoan para, por ezemplu, ba alin sira. I ohin, buat ne'ebé ohin ami embaixadór apoiu, mak hanesan futeból, bola basket, kadernu, livru, i buat, i ohin sira preokupasaun, ohin sira husu embaixadór atu sai mós Conselho dos Pais, sira labarik, Enkuantu adjuntu diretór Eskola Mater Misericórdia Lawala Gleno, munisípiu Ermera, José Madeira Soares sente kontente ho vizita ekipa husi embaixadór Kayolok hamutuk ho estudante sira halo reflesaun ba loron invazaun 7 Dezembru ne'ebé akontese ona iha tinan hirak liubá. Nia mós husu ba ekipa ne'e atu haree mós prosesu dezenvolvimentu iha eskola refere. Vizita ne'e primeiru atu halo komemora ba loron akontesimentu 7 de Dezembru, ne'ebé invazaun Indonézia mai Timor-Leste. I oportunidade ne'e mós halo reflesaun hamutuk ho joven no komunidade liuhusi eskola STMCM. Halo reflesaun atu relembra fila fali akontesimentu ne'ebé akontese iha dia 7 de Dezembru. I iha vizita ida-ne'e mós, ami mós iha husu atu halo kooperasaun servisu hamutuk liu kona-ba prosesu dezenvolvimentu edukasaun iha edukasaun tékniku vokasionál, ne'ebé mak sei di'ak liután iha futuru tuirmai. Loos. Iha ida-ne'e rasik, sá pontu problema saida mak ita hato'o, oinsá para sira atu ajuda iha futuru ka? Iha problema ne'ebé mak ami hato'o, ba problema primeiru, ita-nia asesu ba estrada. Loos. Ita hatene katak ne'e, kondisaun estrada grave uitoan, wainhira akontesimentu iha tempu ida. Entaun, ne'e mak ohin ami halo rekomendasaun. I seluk husi ida-ne'e mós ami husu atu sira mós bele fó apoiu, i liu kona-ba fasilidade ne'ebé mak bele fasilita ita-nia joven sira ne'ebé mak hela aprende hela iha eskola ensinu sekundáriu tékniku vokasionál. I iha parte prátika nian, hanesan iha parte informátika, termasuk parte turizmu ne'ebá. No marka prezensa iha atividade ne'e mak diretór eskola, profesores sira, estudante husi eskola refere, inklui komunidade sira. Husi Gleno, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.